Benim bagajlarım kayboldu. Kore parasını TL'ye değiştirmek istiyorum. Hilton Otel'e giden Havaş'a nerede binebilirim? Danışma nerede? Tuvalet nerede? Cep telefonu nerede kiralayabilirim? Bagajımı nereden alabilirim? Birinci kata gidiniz. Buradan CN 124 seferin bagajları mı çıkıyor? Evet, burada bekleyiniz. Buradan CN 124 seferin bagajları mı çıkıyor? Evet, burada bekleyiniz. Bagajımı nereden alabilirim? Birinci kata gidiniz. Kaybolan eşya merkezi nerede? Benim bagajım mahvolmuş. Benim bagajlarım kayboldu. Bagaj kartınız var mı? Evet, buyurun. 1000 TL'ye çevirmek istiyorum. Nerede değiştiriyorsun? 50.000 won'u Türk parasına değiştirmek istiyorum. Seyahat çekini çıkartabilir misiniz? Bu çeki nakitle değiştirmek istiyorum. Şimdi döviz kuru nasıl? Bugün Türkiye'deki döviz kuru nasıl? Ek masraf ne kadar? Ek masraf için indirimli kupon var. Paramı değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştirmek istersiniz? Kore parasını TL'ye değiştirmek istiyorum. Ne kadar değiştireceksiniz? 50 TL bozdurmak istiyorum. Danışma nerede? Telefon kulübesi nerede? Tuvalet nerede? Şehir merkezine giden taksiye nerede binebilirim? Metroya nerede binebilirim? Kiralık aracını nerede alabilirim? Yolcuları karşılayanların bekleme yeri nerede? Cep telefonu nerede kiralayabilirim? Roaming servisine başvurmak istiyorum. Hilton Otel'e giden Havaş'a nerede binebilirim? 10 numaralı kapıya gidiniz.